Regla de la suma. Si f y g son funciones diferenciables, entonces la derivada de la suma algebraica de las dos funciones es igual a la suma de la derivada de las dos funciones. Esta sería la regla número 5. Ejemplo, determina la derivada de la función y igual a 6x cuadrada más 3x. Para obtener la derivada con respecto a x de esta función, utilizamos la regla número 5, la cual nos permite separar los términos y obtener la derivada de cada uno de ellos y después realizar la suma algebraica. Vamos a hacerlo. Tenemos primero la derivada de 6x cuadrada, que sería 12x. Después obtenemos la derivada de 3x, que sería 3. Y después lo sumamos, de tal manera que la derivada nos queda como 12x más 3. Ahora bien, aunque la expresión para la regla de la suma contiene solo dos funciones, es importante que sepas que la regla de la suma se puede aplicar a una suma finita de funciones. Pueden ser 3, pueden ser 4, 5, etc. El número de términos que contenga nuestra función. Por lo tanto, todas las funciones polinomiales son diferenciables. Ejemplo, determina la derivada de la función y igual a 2 raíz de x más x cúbica sobre 3 más 10. Antes de derivar vamos a reescribir la función de la siguiente forma. En el primer término tenemos raíz de x, lo vamos a escribir como x a la 1 medio. Y en el segundo término, x cúbica sobre 3 lo escribimos como 1/3 por x cúbica. De tal forma que ahora, así como escribimos la función, ya la podemos derivar con las 5 reglas de derivación que hasta el momento hemos visto. Primero aplicamos la regla número 5 y obtenemos la derivada de cada uno de los términos. El primer término derivaría como 2 por 1 medio, nos queda 2 entre 2 por x elevado a la 1 medio menos 1. Eso nos da menos 1 medio. El segundo término deriva como 1/3 por 3, nos queda 3/3 de x a la 3 menos 1, nos queda x al cuadrado. Y el último término pues es una constante y esta deriva como 0. El siguiente paso dividimos 2 entre 2, nos da 1, y 3 entre 3 también nos da 1. Por lo tanto la función queda como x a la menos 1 medio más x al cuadrado. Finalmente reescribimos la derivada y también nos queda como 1 sobre raíz de x más x al cuadrado. Y ese sería el resultado de derivar esta función. Regla de la resta. Si f y g son funciones diferenciables, entonces la derivada con respecto a x de la función f menos la función g es igual a la derivada de la función f menos la derivada de la función g. Esta es la regla número 6. Ejemplo, determina la derivada de la función y igual a 9x cuarta menos 5x cúbica. Para obtener la derivada de esta función, primero utilizamos la regla número 6, que nos permite separar los términos y obtener la derivada de cada uno de estos para después realizar la resta algebraica. En este caso, el primer término lo derivamos como 9 por 4, 36x a la 4 menos 1, que es 3, menos la derivada del segundo término, que sería 5 por 3, 15, x a la 3 menos 1, que sería 2. Por lo tanto, la derivada nos queda como 36x cúbica menos 15x al cuadrado. Como en el caso de la suma, la regla de la resta también se puede aplicar a más de dos funciones. Ejemplo, determina la derivada de la función y igual a 6x cúbica menos 3x cuadrada menos 2x menos 40. Por la regla número 6 obtenemos la derivada de cada uno de los términos y después vamos a realizar la resta algebraica.
La derivada del primer término es 18x cuadrada, el segundo término es 6x, del tercer término es 2 y del cuarto término es 0. Por lo tanto, la derivada nos queda como 18x cuadrada menos 6x menos 2. Finalmente, las dos reglas las podemos combinar, tanto de la suma como de la diferencia. Ejemplo, determina la derivada de la función y igual a x a la 10 menos 1 entre x a la 7 más 2 entre x menos 3 entre 5x cuadrada. Antes de derivar, vamos a reescribir la función para que podamos utilizar las reglas que hasta el momento hemos visto. Nos quedaría como x a la 10 menos x a la menos 7 más 2x a la menos 1 menos 3 quintos de x a la menos 2. Ahora sí podemos derivar utilizando las reglas 5 y 6 primero. Ya no vamos a escribir cada una de las expresiones de derivada directamente. Lo que vamos a hacer es cada uno de los términos derivarlos. Entonces nos queda el primer término como 10 a la x a la 9. El segundo término nos va a quedar positivo, menos por menos nos va a dar positivo, 7x a la menos 8. Como restamos menos 1 menos 7, pues nos da la suma menos 8. El tercer término nos va a quedar negativo, 2 por menos 1 nos da menos 2x a la menos 2. Y el último término nos quedaría positivo, menos por menos nos va a dar más, 6 quintos de x a la menos 3. Esta ya es la derivada. Ahora lo que vamos a hacer es reescribirla como fracciones. Y nos quedaría 10x a la 9 más 7 entre x a las 8 menos 2 entre x al cuadrado más 6 entre 5x cúbica. Y esa es la derivada de la función original.